Sidlala i-chess noba sidlala umlabalaba, wabuza uMacele ecatshukiswe yinto ke kaMakhumalo ngoku ebekwi-retreat. Hayi, wadlale kakuhle amakhadi akhe bethuna ngoba siye saboniswa okanye saxelelwa uba uthengelwe indlu entsha. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. So ke utata uMosamseleku kuThando Nesithembu season 9 episode 30 uye wathatha abantwana bakhe namakhosikazi akhe, basically ke ifamily yakhe yonke, uba bahambe ke luncheon, abantwana kwadlala games. Wabeke uMacele yena as isolated from amanye amakhosikazi, then ke babodwa wadlala notata uMosamseleku, wabulisana nabo ababulisana ke noMakhumalo. Umayeni ke yena kuthe ngoku efika xa bathe ekhaya bambone wababulisa, ututo wababulisa kabini okanye kathathu abavuma. Utata uMosamseleku uthi khange bambone, so ke bade bangena ngaphakathi babeyotya ke kule ndawo bakuyo. Then bancoma ke yho hayi kuhle, bahlala phantsi batya. Utata uMosamseleku ke wathetha ngento ezininzi esiza kwenza iividiyo ezihamba zodwa ngazo, kodwa ke ngoku i-masterpiece gungqu aye wabaxela yona ngeyoba uMacele ke wayethe akazumthengela umzi, abanye abantu bengazukwazi ukuza phaa, umzekelo abantwana nefemeli, but ke ngoku uye wamthengela indlu, kwaye loo ndlu amthengele yona uMacele yile bakuyo ngoku, bakwindlu kaMacele. Yho, abethuka ke ngoku amanye amakhosikazi la, and ke ngoku sebetye nokutya. OoMakhumalo batye bade bacela noopelepele, so ndabona uba bakhubekile ngoba kaloku umzekelo abanye ngebengazanga nokuza uba bebeyazile uba ba-invayithwa kwaMacele because abevani noMacele. Hayi ke uMangwabe I think uthe congratulations noMangwabe noMayeni, but yena uMakhumalo utshilo wathi hayi akazutsho noba congratulations because abathethisani xa bakha babulisana nobubulisana phaa. So xa uzawuthi congratulations uzawube nje ezibhanqa. And then sayiboniswa ke indlu bethunani. Yho, intle indlu kaMacele, andifuna uphosisa. Ibikhe yavakala ke le nto yoba uMacele uthenge indlu entsha, and then ke ngoku laa ndlu yakhe iseSeapark ngekamakhwela ngoku, and ke ngoku nefenitsha kule ndlu intsha yonke, akukho fenitsha yaseSeapark. So iSeapark ishiyeke injalo, but ke ii-rumors bezisithi uba uMacele uthengelwe indlu entsha, and then uMakhwela ke yena ke unikwe laa ndlu yakhe. Asikayazi ke ubunyani baleyo, mhlawumbi sawubona ku-season 10. Anyways, ya besethukile sonke bethina notata uMosamseleku. Hayi noko inoba khangabaxelele kuba eyazi uba bebengazukuya phaa, babeyazile uba kukwamacele, but then kaloku beske bayenzela nakwenye indawo, but ke inoba ke ebefuna idrama nafo ishow lena, otherwise bebengasoze baye if bebeyazile uba kukwamacele. But I think hayi akenzanga kakuhle. Khanikhe nitsho ke nina ke uba nicinga ntoni ngayo yonke le nto. uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video. Ndanibona kwividiyo elandelayo. Bye.